Ibá APN Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 19 tarík, 2 mac, 2019. Añí Muhammod Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhí. Bedecót femili asé dé manúic decór raza ói nofaribó en hoiyóre Bormar militari jeneral Min Aung Hlaing or boyan. Rohingya tin zon Assam thaunor mazé rel esteconor fulicor átot gireftar. Koksabazar elakat asé dé Rohingya refuji kemfor mazé modot goríbolla entezam gorér hoiyé ACI tonzime. CEDAW r mitinor mazé Bormar hókumote tuillé habos. Ukunire maijjé dé hosúrbon Celing or fúañti asé dé hosúrbon ókkolore yó edílla sáza dibolla Celing or femiliye goijjé dorhás. Hóboror húlasa. Borma hoóde yían ek zomanar mazé arekkán decór hókumotor átot tái baade, arekkán decór hókumotor átot tole bicí duk tokolif ókkol faiyóre azadi faibolla bicí kucíc gorá foijjé. Yíanolla bóli Bormar hálotore bodoli faribó dé zimmadari hókumot hoóde yían Bormar decóittar átot táa foribó hén hoiyóre Bormar militari jeneral Min Aung Hlaing e intarviur mazé hoiyé. Polisi yíanore ekzonor uore darmodar gorí baindé dé noó. Polisi yían óiye dé Bormar decólla bála torika boni fare fán. Añárar torfótti kanun híba bañdá giyé hén hoiyóre militari jeneral Min Aung Hlaing e hoiyé dé yían Bormar militarir websaitor mazé leikké. Bedecóitta femilit cámil asé dé héndilla manúic raza boni nofaribó hén hoiyóre 2008 mazé kanun baindé dé kitab híbar mazé 59 lombórot asé hén hoiyóre yó hoiyé. 2008 baindé dé 59 lombór kanun mutafek bedecóitta maincór loiyóre biya goijjé dé ók, andóile híbar fuainde bedecóitta necenaliti loiyé dé óile decór raza boni nofaribó. Decór raza bonibó dé híba manúic híba Bormar decóitta óiyoré Bormát asé dé maa bafe biyaiyé dé ówa foribó hén hoiyóre yó hoiyé. 2008 mazé baindé dé kanun nombor 59 lombor kanunor hín Daw Aung San Suu Kyi ezzonolla baindé dé noó hén hoiyóre NLD tonzimor hotá hoibolla zimma asé dé zimmadar ezzone hóboror mazé hoiyé. Kanun ibá muúmikkálla bañdá giyé hén hoiyóre Japanor hóboror cenel Asahi Shimbun or torfótti intarviu goijjé dé hére Bormar militari jeneral Min Aung Hlaing e hoiyé dé hían zana giyé. Arkanor mazé Bormar militari ókkole insaniyotoré báñgiyóre zulúm gorónor zoriya Ruáingga ókkolottí decótti niliyóre dháke dec asé dé hínor mazé zaiyóre sáhara luwa goi foijjé. Decótti nili giyói dé Ruáingga ókkolor bútore kessú Ruáingga ókkol Indiyar mazé zaiyóre sáhara loiyé dé yó asé. Indiya zaiyóre sáhara loiyé goi dé Ruáingga hín Indiyar kessú thaun ókkolor mazé refuji boni táikki dé asé. Hére bútotti Háidarabator Ruáingga refuji kemot asé dé tinnúa manúic, Cómcu Alom boóc 51 bosór, arekzon Cómcu Alom boóc 32 bosór, Cobbir Ahmod boóc 64 bosór, hítara Lemdin hoóde zaga yíanottí egana guccí loiyóre dola óiyoré diyaiyé dé hétunor mazé Asam distrikor Hujai elaka Lemdin rel esteconottí rel esteconor fulic ókkole gireftar gorí félaiyé dé hían zana giyé. Gireftar goijjé dé Ruáingga hínoré rel esteconor suprintendent Himanta Kumar Dase kuthót tulibó hén hoiyóre hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé Bormar militari de BGP ókkol miliyóre zulúm goijjé dé híanolla decótti nili Bangladec Koksabazar elakar mazé sáhara loiyé dé 450 refuji kemor Ruáingga ókkololla 78 mosjid edde 500 cilkuwa ar maa baf sára síñor fuaindolla diyan modorosare bosór ibár mazé bañdí dibó hén hoiyóre Sarja Charity International, SCI tonzimor torfótti tonzimor zimmadar Muhammod Hamdan Alzariye hóboror mazé hoiyé. Muhammod Hamdan Alzariye Bangladecor mazé sóforot zaiyóre Ruáingga refuji ókkolottí ki zorurot óiye no saiyóre modot ókkol gorí zaibo hoiyé dé híano hoiyé. Bañdíbo dé mosjid hín musolman beggúnolla óiyoré Ruáingga baade baáror maincé yó estemal gorí fare fán hén hoiyóre SCI tonzime entezam gorér hén hoiyóre hóboror mazé hoiyé. Suizarland Jiniba thaunor mazé Februarir 18 tarík lóti cúru gorí Marcor 8 tarík foijjonto gorédde ijlas íbar mazé cúkkurbare Februarir 22 taríkor din Arkanor mazé Bormar militari ókkole Ruáingga melafuain edde biçaindór uore zulúm ottasar goijjé dé hínor babote mocuwara goríbo bóli hoiyé. CEDAW tonzim hoóde híbar mazé 1997 Julai macor mazé Bormar hókumote razi robbotor sáñte sáin goríyoré tonzimor membor boinné dé yó asé. Maiyafuain bóli hoóiyoré forók gorí taalluk goré dé yíanoré búzaibálla baindé dé komitiye gorédde ijlás íbar mazé Bormár hókumote Arkanor mazé Ruáingga maiyafuain edde biçáindor uore zulúm ottisar goijjé bóli hoóiyoré dec bidece elzam lagadde yíanoré Bormár hókumote habos tulíyoré inkar goijjé. Ar inkar goijjé dé habos íbaré Bormár hókumote nize baze tuillé héen hoóiyoré. Bormár bútore baindé dé maiyafuain morotfuain eddhílla azadi faibar tonzim híbar loiyoré honó mocuwara nogorí Bormár hókumote nize baze tuillé dé héen hoóiyoré tonzim híbar zimmadar Mé Masan Pye Phyu ye hóboror mazé hoiyé. Ar habos íbar mazé añára honókkan bodolaf nogorí bóli hoóiyoré hóboror mazé hoiyé dé yían zana giyé. NLD r kanunor mocuwarat dito dé parliament membar U Ko Ni re 2017 januarir 29 tarikor din Bormár intarnecenal eyarportor baáre dhákotti guli mari mari félaiyé dé. Hosurban Celing ore Februarir 15 tarikor din ziyólla sáñza dé fáñcir sáñza fúnaiyé dé asé. Hosurban Celing ore fisotti hosúri goríbolla aráiye dé hítararé yó. Kuçotti ziyólla sáñza ókkol fúnaiyé dé híinoré katel Celing or femili ólaye razi noóiyoré fisotti kotol goríbolla aráiye dé hítararé yó kanun mozin ek dhilla sáñza di zaibolla katel Celing or femili ólaye hóboror mazé hoiyé dé yían zana giyé. Aijjar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóborgin saiyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóborgin aró saitó mone hoilé añárar YouTube channel ore subscribe goró, bell icon ore sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.